Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Nisha. Saya Fira Malit. Kami dari kelompok Merak dan kami akan mendiskusikan seputar burung merak. Sono dikitnya. Saya akan mendiskusikan tentang burung merak. Burung merak ini merupakan unggas yang bertubuh besar. Tubuh merak dewasa bisa mencapai 3 meter dan burung ini merupakan burung yang piawai terbang. Ini ada 3 jenis merak. Yang pertama adalah merak berwarna hijau, berwarna biru, dan berwarna putih. Merak hijau adalah merak yang asli dari Indonesia. Merak hijau memiliki nama latin Papamosicus, banyak terdapat di daerah-daerah di beberapa pulau Jawa. Namanya merak hijau memiliki bulu-bulu dengan dominasi warna hijau mengkilat. Dari dada, leher, hingga ekornya berwarna hijau. Sedangkan sebagian dari bulu-bulunya ada warna biru. Di bagian kepalanya ada jambul yang berdiri tegak seperti mahkota. Jantan berukuran lebih besar dibanding merak betina. Bulu merak jantan juga lebih indah. Ini adalah wujud keadilan. Merak jantan punya warna lebih indah karena memang fungsinya untuk menarik perhatian betina. Saat merayusi betina, merak jantan akan mengembangkan ekornya sehingga menyerupai lokasi raksasa dan menyerupai si betina. Tarian merak ini pula yang mengilhami seniman membuat tari merak. Merak itu binatang yang seperti apa sih? Bisa dijelaskan? Terus kakak pernah melihat merak